Lwmloumei kaguayna ta Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou neihlamei gaymei lou thuan, maansei-lou thuan hei ni Poubauhmei Jisu Khrista tuang latkaeng aniu zauc cham khang John 6 tuang kathek 10 khou kumna zauc cham khou. Kumna Jisu rui sa the, meic nunc ta tei diakmei phuai pung khou tidungc keylou tho. Khoutei kaniw dungc key the, kumna mi khoutei maansei sing ganv 5000 khwan the. Poubauhmei Jisu Khrista rui katuang miracle, saringmei tuang tandai talou de kamei nunc kahak hei, kaziap nunc guay tei tei kamei rui sa khwan the. Meic nunc guay tei tidungc keylou tho twna ndauh tarina bammei nunc guay ta dungc keyna bammei ganv khou, kaziap nunc guay rui kummei tuang taanv pan suni, taanv kan suni na zauc bammei ganv khou tei Jisu rui na khakui kanei le ntian dum panguh rui na maansei nunc guay khang tei Ravguangc khou kamei thuanc kulouna nzan bammei ganv khou tei, kaziap nunc guay rui zaucna bammei ganv khou tei Poubauhmei Jisu Khrista laa ni mak khe. Kaniak kaziap nunc guay rui na thau rui na nzan patlana mi tei titu bammei ta kamei laa ni khwan the. Mei ta titu ngu ke kena ganv 5000 mi tei ngaymei tingkum sui khui thau kamei kasing chakmei ta rei, mi nunc guay tw rui na tu tang zang tang bammei ganv khou hei khoutei ntumei na leng alau nunc kazauh mak he na sa khwan e. Tu tang kamei ganv khou tei kaziap nunc guay rui na tu tang kamei tuang tu liam bammei tei giu paek 12 pat khwan the. Mi tei khuay bammei ta hei kamei laa ni khwan the. Kaniw rui khuay kaduai guangna the. Mi tei Poubauhmei Jisu Khrista rui laa ni e. Kathei laymei khat swna liumei tuang panty khou, kathei laymei khat swlana aliu azihmei panty khou, taanv makmei tuang panty khou lungc bammei ta ram e. Kamei taanv kan diu twmei tuang panty ram e. Poubauhmei Jisu Khrista rui khou mak hei kamei taanv bammei kum ziap nunc guay ni kata taanv khalna gutmei tei kamei kahaw khwan the. Kumna sei Poubauhmei Jisu Khrista tuang ringhmei tuang latkaeng khou John 6 tuang puat bam khou miracle taanv khou aniu rui howmei khou thu tabui ti cho, ziap nunc guay rui active role laa kamei ta hei, katuang katuang thow thay kamei ta hei Poubauhmei Jisu Khrista rui kumna kahaw khwan e. Kumna ganv 5000 ta titumei ganv khou tei ziap nunc guay rui na ntaktu tei nzal ana, nzallou kamei tei tu liammei tei khuay thau danna bammei tei kamei kahawmei the. Kummei zaeng khou rui sei hei nang ta ata ni Ravguangc tuang ziap akhat swna lungc bammei ganv khou katuangmei taanv bammei ta zauc lana kati hei taanv kha bammei ta hei Poubauhmei Jisu Khrista rui kahawmei the. Mei kiu nang tuang atuang thow thu tabui tei cho twmei sei aniu rarana khou makum zauc khou tw tuang the. Mei kiu thu aniu guay ta sam hei nda tarina bammei nunc guay ta hei titulou bam khang hei nang tuang atuang thow khat the. Khrista kalwmloumei nunc guay tuang thow e twmei how e. Mei kiu thu nang lwmloumei khat swna ai lwmloumei khat swna bumaengh panty khou tarina thaylou nina bammei guay the chaengzay lamei anang ai sw khang, mbaanv panty khou nda tarina bammei guay the kage naimei tuang tei tu tei zang hei ginki phey pammei tuang taanv khou Khrista ziap khat swna nang ai taanv bam khang twmei hei mi tuang latkaeng khou kumna how e. Nang ai taanv bammei ti hei kumna how e. Reymei Korinth 3 tuang 9 khou howmei hei aniu guayna Khrista tuang loupuk khou baanv guayna taanv bammei nunc di the. Mi nunc sw pi zaeng khou rui aniu guay ni aniu tuang thow tei thayna taanv di khou twna mi tuang latkaeng khou kumna tiilou e. Mei kiu thu bumaengh panty khou nda tari bammei, mbaanv panty khou nda tari bammei heikummei nunc guay ta hei aniu guay titu tizang bam khang hei, tingulou bam khang hei, tirimlou bam khang hei aniu guay tuang thow e twmei hei sei mi tuang latkaeng khou e. Heikum zaeng khou rui Poubauhmei Jisu Khrista kahak swn ta bammei ganv khou ziap nunc rui kata zaucna bammei ganv khou tei nangniw tuang thow ni nai cho twmei khou hei asei lwmloumei guay nang ai ringting gaymei na tow bam khou aniu guay tuang thow ni nai the. Mi kiu thu kage naimei guay ta tei nang ai khan gana bam khang the twmei hei mi tuang latkaeng khou howmei tuang dang na asei tingthan nei than gaymei Ravguangc rui tiiloumei lungc khou aniu kam pana sa pana sw pana bam nimei khou hei kage naimei maansei khou tabui tei cho twmei aniu thayna sei lungc khou twmei hei lwmloumei guay khou duina mi tuang pari dang na kariatlou nimei tuang the. King chuloumei kingloumei kaguay khou akhatni chulouna piilou nimei guay khou Ravguangc tuang chuzaenghmei siam tiiloumei sw di tho. Mei guayna ta thu ku the.